Byenveni pour topik konversasyon. I annan lanons resaman ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal in vin avek en propozisyon pour zot fer en lotri pour rekonpans bann viktim, e byensir, i annan diferan fason ki dimoun in reazir, reakte lo sa lanons. E ozordi avek nou, nou annan Msye Michael Green, ki Vice Chair sa komisyon, ki pou donn nou detay. Dabor, i pou donn nou detay en pti pe lo zot travay. E apre nou pou desann, byensir, pour vin lo sa lotri. Msye Green, bonzour, konman sa va ozordi bomaten? Byen, mersi. Lasante i bon? Bonzour osi. Lasante i bon. E mon remersye SBC pour donn mwan sa loportinite. Msye Green, nou konnen en pe letan ki zot osi, zot in pran zot social distancing avek petet zot bann lodyans, kot zot pa pe ekout okenn ka. Me selman zot premye ka ki zot ti ekoute depi ki zot ti ganny anonse, ganny met an plas, ti le 9 Septanm. Petet ziska ozordi, ki mannyer ou pou dekrir en pti pe zot travay, bann ka ki zot in ekoute, eski i annan bann ki nou apel bann closed case ziska prezan, oubyen tou i ankor bann open case? Nou ti ganny sworn in le 9 Me lannen pase, me nou manda ofisyel ti konmans le 9 Septanm. E le 9 Septanm, nou ti konmans avek ka Madanm Dorothy Chang Him, konsernan lanmor Msye Davidson Chang Him, ki ti ariv le 5 Zen 77. Nou'n kontinyen ek bann ka. Depi Septanm, tou le mwan, nou fer 2 semenn, nou ekoute pandan 2 semenn, savedir 10 hearings. Epi sa de lot semenn ki swiv, nou fer preparasyon pour bann lezot case. E nou'n repet sa ziska an Mars, milye Mars sa lannen. Apre la, nou bezwen pran en break akoz COVID. Me i pa vedir ki nou pa'n travay pandan sa lockdown. Tou sa ki anploye, tou sa ki la kot komisyon, i annan louvraz ki zot in anmenn se zot. Bann stenographers, par egzanp, depi zot computer, tou zot zafer, nou fer anmenn kot zot. Zot in asize, zot in fer bann transcription, i annan lot ki fer translation, i annan lot ki fer investigations. Tousala in carry on. Nou'n swiv direktiv Departman Lasante lo kestyon social distancing akoz mannyer nou lasal ti ete. Bann commissioners, premyerman, ti zepol a zepol. Dan lodyans, ti en pe parey. Me depi sa, nou ti'n fer li avan, me pandan sa lockdown, travayer konstriksyon osi pa ti kapab travay. Alor la nou'n ganny letan, nou'n fer serten amelyorasyon dan nou lasal auditorium. E Lendi, Lendi le 25, nou pe repran bann hearings. Avek proper distancing ant commissioners, ant commissioner ek temwen, ant temwen ek staff, ant staff avek lodyans. Be zot annan en manda la, mon krwar 3 an. Eski sa kantite ka ki annan devan zot, ou krwar zot pou nobou fini avek sa pandan 3 an? Nou pou sey tou sa ki nou kapab pour nou fer li. Depi Septanm lannen pase, ler nou'n konmanse, nou'n ekout 138 ka antou. Sote 200 temwen. Prezan la, pandan sa letan osi, sa letan lockdown, nou'n fer sa ki apel bann determinations. Pran lanket, pran file, kot tou sa ki sa dimoun in dir. Les mwan fer en pti pa an aryer. Nou manda, i fer li en nesesite pour nou, i obliz nou gard en record ekri, en record audio e en record visual. Tou nou seans. Savedir nou annan en dimoun ki la avek son camera, avek son recorder, i tape tou sa ki nou fer, tou sa ki nou dir, tou sa ki temwen i dir. I donn nou sa tape, nou annan staff ki travay prezan, zot ekout sa tape, zot transcribe sa ki sak temwen in dir. Apre sa, laplipar sa i an Kreol, nou bezwen prezan remet li an Angle. Alor la nou fer tradiksyon e nou fer sak file. Apre, bann commissioners i annan access ek sa bann files, ek sa bann levidans. Zot konsidere prezan si sa ka i annan merit oubyen non. Sa i enn bann travay ki nou'n fer pandan sa lockdown. Me ki mannyer zot konsider en ka? Si ou pran li depi o komansman, en dimoun i santi ki enn son drwa in ganny vyole an relasyon avek en keksoz ki'n pase, swa pandan koudeta, swa konman en rezilta koudeta. I vin kot nou, i fer en deklarasyon sou serman, e prezan nou bann envestigater i swiv sa. Si par egzanp en dimoun i dir ou gouvernman ti pran son later, ou gete si ou kapab ganny en kopi sa acquisition order ki ti fer ler ti pran sa later. Ou rode lekel ki ti propriyeter sa later avan i ti ganny pran, e ki'n arive ek sa later apre ki'n ganny pran. E la, bann commissioners, ankor enn fwa, i pran sak file, i lir konplent sa bann dimoun e i deside eski sa i admisib oubyen non. Si i konsider li admisib, la prezan i ganny met lo schedule pour ganny ekoute an piblik oubyen an prive parey i annan drwa. E apre la, nou repran li ankor parey nou dir, ler in fini donn son levidans, nou repran li, nou rekonsidere pour gete si sa keksoz ki i ti dir dan son deklarasyon, si in kapab prouve pour dir sa keksoz i vre. La apre nou a deside, be wi, sa dimoun, son drwa in ganny vyole. Be si i en ka senpleman politik, zot osi konsidere, par egzanp, si i annan dimoun ki trouve pour dir petet in kapab ganny, in soufer en keksoz akoz politik. Nou annan en kantite ka kot dimoun i vini, i dir ou i ti perdi son plas travay akoz politik. I annan dimoun ki ganny arete, met dan prizon, i annan ziska plis ki en an. Zanmen zot in ganny ni dir akoz zot ti la, zanmen zot in ganny anmenn ankour, e zis lefe i dir ou sa ti at the president's pleasure. Prezidan i deside, me sa i bezwen vin en keksoz politik. Savedir i annan en kantite nou bann ka, akoz koudeta li menm ti aksyon politik. E i annan en kantite politik ki antre ladan. Me i pa vedir ki tou keksoz politik pou antre ladan, oubyen tou sa ki ladan i politik. Be normalman bann temwen ki vin devan komisyon, zot byensir bezwen pret serman. Wi. Pour zot koz laverite, me petet i annan serten dimoun ki dir ou, letan zot pe ekout serten bann temwen, zot pa pe koz laverite, zot pe manti. Si zanmen zot konnen pour dir i annan temwen ki pa pe koz laverite, ki zot fer? I annan en clause dan sa Act ki etabli sa komisyon, ki donn komisyon menm drwa ki Lakour Siprenm, e en lot clause ki klerman dir ki en dimoun ki vin donn fo levidans, oubyen ki sey detourn lenformasyon ki pe donn komisyon, i kapab ganny sarze avek parjure, e i annan en lamann ziska 50 000 roupi oubyen 10 an prizon. Savedir, menm zafer ki Lakour, i annan dimoun i al ankour, i pret serman, apre koz lalang. I koz lalang. Lakour osi annan drwa pourswiv zot pour parjure, selman fodre ou montre pour dir in manti. E sa nou pou montre par levidans lezot dimoun. En diferans ki mon ti a kontan met devan piblik ant Lakour ek komisyon. Lakour, son levidans, i bezwen anmenn li ziska en degre ki ou apel beyond a reasonable doubt. Savedir, ou pa kapab rezonnableman doute. I kler, ou pa kapab doute. Komisyon, lalwa i dir nou, nou kapab servi probabilite. kapab dir, be, OK, i pa 100%. Me selman ler ou get tou lezot keksoz, i probab ki sa dimoun ki'n fer sa. Konmsi koze i aziste, tan ou ekoute. Wi, egzakteman. Me apre ki en ka in ganny ekoute, ki arive avek, petet dimoun ki pe demande la depi Septanm, i annan bokou ka ki'n pas devan zot, i annan ka ki zot, ou kapab dir bann close case in fini avek, oubyen tousala i ankor? Non, i annan plizyer ka kot nou pou met ase levidans an plas pour nou fer en determinasyon. Me i ankor annan enn oubyen de temwen dan plizyer ka ki pa ankor donn zot levidans. E andeler ki arive, se ler ou pran en ka, ou konmans ek trwa temwen. En temwen i vini, i nonm ou ankor de. Sa de i vini, i nonm ou ankor trwa. Ler ou fini, ou'n ariv 30, 20 temwen. E la ou bezwen fer sir ki ou ekout tou sa bann levidans. Me la nou pe al direkteman lo ekout ankor serten ka, akoz nou prevwar ki sa lannen i en lannen eleksyon. Ler lanons i fer ki dat eleksyon pou fer, nou pou aret ekout bann ka pour nou pa annan okenn lenfliyans. Me nou pou pran sa letan pour nou fer bann determinasyon tou bann ka. Akoz nou Act i demande ki tou le 6 mwan nou fer en rapor, me se selman rapor final ki annan nou rekomandasyon lo ki reparasyon pou fer, ki domaz pou peye, sa bann keksoz. Sa i enn bann keksoz ki nou'n demande ki sanze. Nou bezwen fer rapor tou le 6 mwan. Nou'n demande ki dan sak rapor nou ti kapab met nou rekomandasyon pour bann ka ki nou'n ekoute pandan sa 6 mwan. Be, Msye Green, soule depi ler zot pe travay, bokou ka ki'n pas devan zot, kot nou'n vwar bann viktim, bann swadizan dimoun ki zot dir zot viktim, zot vin rakont zot temwannyaz, me nou pa'n vwar, soule bann dimoun ki'n ganny akize, zot menm vin admet pour dir wi, nou'n fer tel keksoz oubyen tel keksoz. Eski pour zot i en konsern sa, oubyen ti bann keksoz ki zot ekspekte ti pou arive? Non, i en gran konsern, akoz i form par sa prosesis. Pour ganny rekonsilyasyon, fodre ou konn laverite. Pour konn laverite, fodre sa ki koupab i vin dir ou. I oke ki i annan dimoun ki dir ou pour dir entel ti fer tel, tel keksoz. Ou kapab anmas ase levidans pour dir wi, probableman in fer sa. Me selman si sa dimoun ti vin devan e i ti dir, wi, mon ti fer sa, mon ti zenn sa lepok, mon ti en idealis, mon pa ti tro konnen ki mon ti pe fer, mon ti ganny lord, mon ti per, mon ti... I annan rezon akoz dimoun i fer bann keksoz. Mon pa dir sa bann rezon i korek, me tou keksoz ki dimoun i fer, i fer akoz en rezon. Si i eksplike akoz li i ti fer tel keksoz, piblik i a war li pli fasil pour aksepte li, pour pardonn li, pour nou ganny sa vre rekonsilyasyon. Me si i pa vin devan ditou, piblik pou toultan pe demande eski sa i vre, eski sa pa vre, eski i regrete sa ki in fer, oubyen i tanpi. Me i annan en lot keksoz ki afekte sa, se i annan en kantite dimoun ki dir ou, li, i pa pardonnen, i pa pou pardonnen, i pa pou zanmen pardonnen. Nou'n war en kantite ka koumsa, me souvan, apre, ou rankontre sa dimoun, ou koz ek li, ou eksplik li, e i dir ou, wi, wi, oke. Si sa dimoun i vini, i dir, mon sorry, mon dakor pour pardonn li. Sa i en konsern, sa, ki bann ki komet bann aksyon pa ankor vini pour ganny sa vre rekonsilyasyon. Mon annan dimoun ki'n call, dir mwan, mon demann ou si pandan tou sa letan ki ou pe ekout bann ka, i annan dimoun ki lafason ki'n donn son temwannyaz, ou menm, ou lopinyon personnel, ou satisfe, wi, in koz laverite, oubyen non, in koz lalang. I annan toulede. I annan ki mon satisfe, in dir laverite. I annan in donn zot levidans senp, kler, Si mon kapab mansyonn, par egzanp, dan ka Hoffman ek Elizabeth, i annan en temwen ki ti vini, ou vwar par son fason, son levidans ki i pe donn ou pour dir, sa madanm in dir ou keksoz kler, trankil, san egzazerasyon. Me i annan lot ki vini ki dir ou, i pa ti la, i pa konn nanryen, i zanmen in tande. Donk, ou demande ki mannyer dimoun dan Sesel, dan serten pozisyon, i kapab pa war, pa tande, ziska sa degre. OK, ki ou lopinyon personnel, Msye Green, lo bann temwannyaz ki'n pas devan komisyon? I annan ki'n ase douloure, fer mal, petet ou santi ou kapab tenir konmsi sa bann levidans ki pe ganny dir, parfwa bann demann ou konmsi koze sorti en pti kou al deor, konmsi laverite in tro bokou pour ou. I annan de ler delo i marse dan ou lizye. I annan de ler ou get sa dimoun, ou dir zot, be ou pour ki ou pe pran nou? Ou pa war pour dir sa ki ou pe dir, ou pe manti, i telman kler ki ou pe manti. Pa pran Seselwa antye, tou sa pep Seselwa ki pe ekoute pour bann enbesil. Me i annan laplipar bann temwen ki'n vini. Laplipar bann viktim sirtou, in dir laverite. I annan serten perpetrators, serten ki'n fer sa bann lofans, ki'n vini. Me i annan en lot problenm la, sa bann dimoun i vin an prive. Seselwa i anvi tande sa. Me sa perpetrator li, i per, akoz konman i ouver son labous, social media i tonm lo li. Si en dimoun i vini donn levidans ki ou krwar i pa vre oubyen ou pa dakor avek, se pa pour ki rezon, napa nanryen mal lo social media ki ou ekri, ou dir sa ki sa dimoun in dir, mon pa krwar, oubyen i pa vre pour tel, tel rezon. Sa i akseptab. Me si konman sa dimoun i vini, ou dir sa i en manter, i en tel soz, i en isi, i en laba, la sa i pa akseptab. E nou, sa ki nou pe demann social media, se evite maltret dimoun ki vin donn levidans. Savedir social media i enn zot bann gran lobstak. I enn bann gran lobstak. Mon kapab dir pour en kantite ka kot laverite i bezwen sorti, kot dimoun i bezwen vin koze. Kekfwa i pou dir keksoz ki ou kapab dir ki mal, ki'n mal fer, me pa maltret li. Be dan bann closed case ki ou'n ganny sans ekoute, eski i annan okenn perpetrator ki'n vini, oubyen bann dimoun ki'n ganny akize, ki'n avoue, ki'n demann pardon? Yes. E plis ki enn. Eski, Msye Green, ou santi pour dir ti ava petet annan plis temwen ki vin devan, i annan ki pe reste deryer akoz serten lafreyer? En kantite temwen pa'n vin devan ditou. En kantite dimoun ki'n soufer, ki'n ganny zot drwa, zot drwa in ganny vyole, zot pa'n vin devan akoz sa lafreyer i ankor annan la. I annan dimoun ozordi ki dir, wi, pa kapab vin an piblik, pangar i a perdi son job. Mon annan dimoun ki'n call, in demande, par egzanp, si dan okenn ka, par egzanp, si dizon en dimoun in ganny pouse travay pour kek rezon politik, oubyen pour kek rezon, in vin donn son temwannyaz devan komisyon, e parey nou dir, sa ka i tonm dan lanmen gouvernman, natirelman. Eski i annan okenn reprezantan gouvernman ki'n vin devan pour petet si sa in arive demann leskiz, demann pardon? Non, personn lo kote gouvernman pa'n vin devan pour demann leskiz, pour demann pardon. E i annan en kantite ka dan lapolis, dan ledikasyon, dan plizyer lezot landrwa kot dimoun nek ki ganny en let, ou travay, your services are no longer required. Oubyen for security reasons, your services are terminated. Zanmen ti'n konnen kot pou ale, la zot in vin kot nou. Me napa personn dan gouvernman ki'n vini, ki'n dir sorry, sa bann keksoz ti arive. Nou'n gannyen enn de dimoun ki ti dan gouvernman depi en bon pe letan, ki'n dir nou sa lepok, ou ganny en telefonn, i dir ou fer entel arete. Ou pa kapab demande ni akoz, ni si pou pey li, si pa pou pey li. Nek ou bezwen fer sa ki ou ti ganny dir fer. Tousala i bann keksoz ki pe ganny dir toulezour, pa zis par en dimoun. I annan plizyer bann PS, bann dimoun ki ti dan gouvernman, dan sa bann pozisyon apepre koumsa, ki vin dir nou sa. E zot vin dir an prive? Zot dir, annan i dir an prive, annan i dir an piblik. OK. Nou pou kontinyen, Msye Green, nou konnen pour dir zot non se Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon avek Linite Nasyonal. Eski par tou sa bann ka ki zot in ekoute, ou war zot pe arive ver sa lobzektif, sirtou linite nasyonal, rekonsilye, laverite, demann pardon, tou sa? Fodre nou pran sa dan en konteks ase larz. Tou le trwa keksoz i lye, kanmarad. Laverite pour ede ganny rekonsilyasyon. Rekonsilyasyon pour ede ganny linite nasyonal. Pour le moman, nou pe fer sorti en kantite laverite. E i pe ed en kantite dimoun. Lefe ki en dimoun i kapab vini asize, rakont sa ki'n ariv li. Souvan apre sa dimoun i dir ou, zot tir en gro pwa lo mon zepol, in tir en gro pwa lo mon ledo. Savedir deza i konmans annan en soulazman. Ler laverite in sorti, laplipar laverite in sorti, la dimoun pou konmans konpran kisisa rekonsilyasyon. Kekfwa dan zenerasyon prosen, i a'n fini arive. Me i pran keksoz, en prosesis ki pou pran letan. Me ki pran letan, ki pa pran letan, ou bezwen konmans li si ou le war li arive. E dan Sesel, nou bezwen war li arive, akoz nou pa kapab reste en pei avek de group ki separe. Nou pou desann lo sa lot dan en pti moman, selman avan sa, ki mon ti a kontan, petet i annan dimoun ki dir, pou dir, wi, zot en komisyon ki la, zot pe fer zot travay, me selman en lot bout ki, en lot lobstak, se ki zot napa pouvwar. Par egzanp, en dimoun i vin kot zot, si ou le, i temwanyen, selman zot pa kapab anmenn sa bann kes an kour. Petet eksplik nou ki mannyer i fonksyonnen koumsa. Premyerman, bi sa komisyon, i pa en bi pinitif. Sa i louvraz lapolis, Attorney General, lakour. En dimoun i fer keksoz ki ganny konsidere konman mal, lapolis i fer lanket, i anvoy kot Attorney General, Attorney General i anmenn an kour, ziz i deside, en lamann oubyen prizon. Sa i en sistenm. Nou bi nou se rekonsilyasyon e linite nasyonal. Nou napa okenn bi pinitif. Nou pa la pour pini personn. E se sa ki levidans ki donn kot nou pa kapab servi an kour. Me par egzanp, ou menm ou'n avoue ki zot santi, zot vwar ki i annan serten dimoun ki vini, ki pa pe koz laverite, i pe koz lalang. Annan dimoun ki dir, par egzanp, zot vwar sa, eski zot napa, sa bann dimoun pa kapab ganny prosekite kot en lot lakour oubyen fer zot pey sa 50 000 roupi? Non, me la sel ka kot levidans devan komisyon i kapab servi, se dan en ka parjir, perjury. Si ou'n vini, ou'n klerman koz manti ek nou, la nou kapab pourswiv ou pour parjir, ou kapab ganny kondannen 50 000 roupi, oubyen ou kapab ganny anvoye dan prizon pour ziska 10 an. I annan ka ki zot pe mazinen? I annan ka ki nou pe mazinen. Enn ou de ka. OK. Kler, kler, kler. Kot en dimoun i vini. I pa'n koz laverite. Wi. Fodre pa dimoun i krwar pour dir. Premyerman, nou bi se rekonsilyasyon. Sa i nou bi prensipal. E se pour sa rezon ki nou les dimoun koze. Nou pa cross-examine dimoun. Andeler ou a demann serten kestyon pour eklersisman, me ou pa pe rod, parey ou dir, may sa dimoun en zanbe pour li pour li dir keksoz ki i pa ti anvi dir, se pa kwa. Ou le i dir ou laverite, trankilman, konpletman. Ben, Msye Green, nou'n vwar zot vin avek en sizesyon, si ou le, en propozisyon pour zot fer en lotri, enn ki'n annan bokou reaksyon, sirtou lo sa, si ou pa kontan, ki ou pa, konmsi ou pa satisfe avek rezo sosyal, kot dimoun prezan pe kestyonn en pti pe zot manda, eski zot la pour rekonsilye oubyen pour rekonpanse? Ki ou annan pour dir lo sa bann kritik ki'n annan? I annan, mon krwar i annan en malantandi la ki'n arive akoz petet ki i annan dimoun ki'n krwar pour dir en lotri pour pey bann ki'n komet lofans. Dan nou manda, dan sa lalwa ki'n etabli sa komisyon, i fer provizyon pour sa komisyon fer rekomandasyon pour domaz. Domaz, savedir larzan. I posib ki annan serten lot reparasyon ki kapab fer. Par egzanp, ou rann later en dimoun, ou nonm en semen apre en dimoun, ou fer en mize lo non en dimoun. Me nou, etan ki nou, nou pou fer rekomandasyon pour depans serten larzan an domaz, nou pe mazinen konman dimoun responsab, nou devret konmans sey war kote sa larzan pou sorti. I annan en santiman ki dimoun in eksprimen ki sa larzan pa devret sorti dan pos taxpayers. I en santiman ki nou partaze, otan ki posib, nou pou sey met li an pratik. Me kote sa larzan pou sorti? E ler nou ti pe mazin lotri, ti napa sa zafer COVID. Larzan pa ti ankor devalye. La i pli enportan ankor. Dan 3 an, an 2022, ler domaz, dimoun prezan pe koz domaz, pa konnen konbyen roupi pou vo sa lepok. Me selman fodre, konman dimoun responsab, nou konmans war en fason pour omwen annan en serten fon ki nou kapab servi pour pey sa bann domaz. E nou dir, be, i annan en kantite lotri Sesel, dimoun pe aste, ou aste en tiket, ou annan en sans ganny en pri, akoz nou pa sey met sa lide devan? Si sa lide i ganny aksepte par piblik, i posib ki Minister Finans ki al rann sa lotri, definitivman pa nou. Nou pa la pour rann lotri, nou zis nou pe met sa propozisyon. En propozisyon. Nou fer en propozisyon, en trust fund. Etabli en trust fund depi konmela. I posib i annan dimoun ki annan serten mwayen, i a dir, OK, la 50 000 roupi, la 100 000 roupi, ou pa konnen si Airtel, si Laxmanbhai, si Vijay Patel, si, zis mon pe nonm serten konpannyen. Zot a dir, be OK, toulezan nou a donn en serten montan. Me petet konsern bann dimoun ankor avek sa, i annan ki, par egzanp, annan dimoun la, i dir, si se nou piblik ki pou pey det sa bann kriminel, e en lot i dir, Msye Green, lobzektif sa komisyon se pour annan rekonsilyasyon, e si sa viktim pa pare pour pardonnen, eski i merit ganny konpansasyon, e zot pa pe ouver en laport ki apre pou napa kontrol pour pey konpansasyon? Konpansasyon, i pou bezwen baze lo sa ki apel jurisprudence. Ki mannyer in pase dan bann lakour avan. Nou annan en avoka ki'n ofer nou son servis gratwitman. I en avoka, i Langleter, i pa isi, i en Angle. Me i pe fer resers lo konpansasyon ki'n ganny peye devan lakour Sesel pandan en bon pe dernyen lannen. Sa i a donn nou en baz lo ki mannyer pour evalye en konpansasyon. Nou pa kapab dir lavi en dimoun i vo tan, si ou'n al dan prizon pour en mwan i vo tan, si ou'n al dan prizon pour 24 er i vo en lot keksoz, ki repitasyon sa enn i vo tan, ki sa domaz mantal ki ou'n soufer akoz ou'n perdi ou travay. Tousala, i annan serten ka ki'n pas ankour avan. Sa avoka i annan sa konpetans pour li fer sa bann resers i pe fer pour nou. Komisyon pa la pour dir, la en gran kof, zis met lanmen ladan tou dimoun. Nou pe dir, i annan en pti bwat, en pti bwat kondannen la, me i vid. Annou konmans rod fason pour met keksoz ladan. Dimoun i dir ou pran larzan bann perpetrators. Wi, i annan bokou dimoun ki pe dir pran zot larzan, pran zot bann byen, akoz zot pe viv dan zot konfor. Me napa bokou perpetrators ki annan larzan. Si ou get bann ki'n ganny nonmen pli souvan konman bann perpetrators, i annan napa ni en landrwa reste. Ki ou pou al pran avek li? Nou, sa lalwa ki'n etabli sa komisyon, ankor enn fwa, in fer provizyon ki nou kapab, nou annan drwa, si nou prouve, pour dir en perpetrator in benefisye, nou kapab pran sa bann byen. Sa i dan lalwa. I menm dir ki si sa perpetrator in mor e son bann zeritye in benefisye sa byen malaki ki li i ti annan, nou kapab al kot sa bann zeritye osi. Me selman, bezwen gete lekel, ou pa kapab zis dir tou dimoun enn apre lot. Be en lot konsern ankor, Msye Green, i par egzanp, si dizon zot fer sa lotri, zot go ahead avek sa sizesyon pour zot fer sa lotri, e lotri tire, premye pri, mon pran si 1 milyon, si 5 milyon, konbyen milyon, i ganny, i al pour enn sa bann perpetrators. Be repons i kler. Ki zot pou fer? Be sa perpetrator, si i annan okenn byen, ou ganny drwa sezi son byen. Be la i ganny en byen, i ganny, dizon, i ganny 5 milyon. Ou pran sa 5 milyon? I al pour enn son zanfan. Dizon sa, enn son zanfan, oubyen, mon pa konnen, si i met en dimoun close dan son fanmir ki gannyen. Wi, be parey nou annan sa bann ka konmela, i annan dimoun ki, atraver koripsyon, in akerir en kantite keksoz, me i pa lo son non. I lo non son madanm, i lo non son kouzen, son tonton, son tantin. Be ou si en dimoun i la, ou konnen, oke, be sa boug ki mannyer i annan tou sa lakaz pour li, selman ler ou al tyeke kot lanrezistreman pa lo son non. Ki mannyer ou kapab al kot sa dimoun, sa dimoun ki sa lakaz i lo son non, prezan dir li, madanm, nou pe vin pran sa lakaz akoz nou krwar sa ti pour entel. Fodre ou annan en baz legal pour fer sa ki ou fer. San kwa ou pou fer menm keksoz ki ti fer avan nou. Oke, mon annan en teks sa ki dir, bonzour, dir sa msye, i annan en kantite dimoun la deor, enkli mwan, ki'n soufer anba sistenm SPUP, pa pe kapab vin devan akoz mon ankor pe per, vi ki sa sistenm SPUP i ankor la. Alor, si an ka i pei sanze, si mon pou kapab vin devan. Mon pa konpran ki pe esey dir si an ka pei sanze, pandan petet si gouvernman i sanze. Apre mon annan enn ki dir, wi, i sipoze sorti dan pos sa bann dimoun ki'n fer sa lofans, pa dan nou pos, e sa bann later sezi, fer zot rann seryezman. Pran sa kestyon later, oke? Mon a pran mon prop ka pour mwan. Gouvernman in pran mon later. In vann kare avek en bon kantite dimoun, sa bann dimoun in fer zot lakaz lo la. Ki mannyer zot pou rann sa later? Zot pa kapab rann. Ki sennla ki'n benefisye? Sa dimoun ki ti pran mon later, oubyen sa bann dimoun ki'n ganny en bout later, zot in peye pour sa bout later, ki'n ganny sa bout later pour zot fer lakaz lo la? Lekel ki'n benefisye? Lekel ki pou rann? Be petet, dizon parey, ou pa santi pour dir, menm si gouvernman in pran ou bout later, in donn lezot endividi, lezot fanmir, wi, konmdir ou menm, i annan en bout ki'n fer byen, ou menm ou pa sipoze ganny rekonpanse avek en lot bout par gouvernman? Kote i pou gannyen, si ti annan sa bann lot bout i ti annan servi, i ki bezwen pey, dizon, ou a dir i a pey mwan. Pour li pey mwan, fodre i pran larzan dan fon gouvernman. Larzan dan fon gouvernman i sorti dan pos taxpayers. Nou bezwen realize pour dir dakor, pa dakor, i annan serten keksoz ki'n fer konman rezilta son premye aksyon ti mal. Me i annan serten keksoz ki'n swiv apre ki byen. Alor, keler ou pou al antre ladan? Ou pou al antre ladan kot sa ki ti mal o komansman. Pran par egzanp later, i pran mon later, mon dir rann mwan tou mon later. Oubyen in vann, dimoun in ganny sans. Kwak mwan, mon ti pe fer parey, mon ti pe vann par kare, gouvernman ti pran, sa ti, dan mon ka, i ti vreman politik li. Me mon napa en zafer devan komisyon, OK? Mon pa'n file li devan komisyon. Be, mon annan dimoun ki sizere akoz nou pa fer petet sa bann parti politik pey domaz sa bann dimoun. I en posibilite ki'n ganny konsidere, me i pa pou depan lo nou pou deside. Depan lo lekel? I pou depan, ler nou fer nou rapor final, Prezidan Larepiblik ki pou deside. Natirelman, i pou annan en Lasanble Nasyonal, i pou annan en komite laverite osi ki ankor vivan dan Lasanble Nasyonal. Be, dizon avek sa lotri ki zot pe propoze, ki zot pe sizere vin avek, konbyen zot in mazinen zot kapab pe ranmase? Nou pa'n fer okenn sif, okenn, nou konnen pour dir lotri i fer en benefis, sa krwar dimoun ti aret fer li. Bann lotri ki la, ou annan Lotri Sesel ki la depi, mon pa konnen, 20 an omwen. I annan dimoun ki asize anba en lavarang anvil par la, ek son pti latab, nek i vann tiket. Savedir, i bezwen annan en serten benefis ase sibstansyel, ki olye pe al gos drwat partou, ti a vin dan en fon kot dimoun ti a ganny ede. Bann ki'n perdi zot keksoz, ti a kapab ganny en serten fon. En lot sizesyon ki en dimoun i dir, akoz zot pa asize avek gouvernman pour li raise en bond dan Labank Santral, petet i ava vin en fason pour zot pey sa bann konpansasyon. Mon'n pas de fwa lo de diferan progranm radyo, e mon'n demann piblik, silvouple, sa ki annan lide, anvoy kot nou. Nou pare ekoute, nou pare met devan gouvernman, e plis lide nou annan, pli bon i pou ete. I annan en dimoun, menm zour menm, ti dir nou, be akoz ou pa demann bann artis fer en charity show pour ou? Nou krwar i en bon lide. Nou pou al devan avek. Nou a get lasosyasyon bann artis, nou a gete si zot dakor, si zot pa dakor. Be, dizon, kan ki zot ekspekte vin avek en desizyon final, wi, nou pou fer sa lotri, non, nou pa pou fer, nou'n ekout en pti pe lopinyon piblik, nou santi pa pou, konmsi koze, vreman fulfill nou purpose, kan zot ekspekte? Premyerman, pa nou ki pou deside. Nou, nou fer en propozisyon. Desizyon final i mor lo ki? Desizyon final pour en keksoz koumsa, i mor lo Legzekitif. OK. Legzekitif ki annan manda pour raise funds, pour manage bann funds, i pa nou responsabilite sa. Nou, konman dimoun responsab selman, nou pe prevwar en nesesite, nou pe konmans dir, be annou gete ki mannyer nou pou fer provizyon pour sa nesesite. Be ou menm, ou'n al lo radyo, byensir lo medya sosyal, ki ou lopinyon, eski ou krwar piblik i pare, piblik Seselwa i pare, zot pe welcome sa lotri, oubyen tou dimoun i annan zot konsern, zot pa anvi ankor, petet parey zot pe dir, sa bann dimoun ki'n fer ditor, zot pe viv dan zot lopilans avek tou zot keksoz ki zot annan, e bann viktim, konmsi ki zot pe dir pa pou fer lazistis, si ou le. Annou servi sa mo, pa pou fer lazistis. Wi. Ki ou lopinyon? Bon, avan mon al lo en lopinyon, annou get larealite. Dimoun pe dir ou fer bann perpetrators peye. Premyerman, sa i kontroversyel li menm. Eski sa i vreman ed rekonsilyasyon? Rekonsilyasyon i nou bi prensipal. Dezyenmman, eski sa bann dimoun ki pe dir sa, i konnen lekel ki bann perpetrators? Si zot konnen, akoz zot pa ti vin dir nou osi, vin donn levidans kot nou? Me eski zot konnen lekel ki perpetrators? Eski zot pa realize pour dir nou, nou ganny en kantite lenformasyon lo lekel bann perpetrators? I annan en group apepre 8, 10 dimoun ki'n ganny nonmen dan en kantite, kantite ka. E se sa, sa bann vre perpetrators. E nou konn zot, mwan, mon konn zot. Napa enn ki annan en fortin ladan. Ah, OK. Msye Green, mon annan dimoun ki ti a kontan ganny zot nimero telefonn pour kontakte sa komisyon, petet pour met bann sizesyon parey ou'n dir, oubyen. Nou annan en website ki zot kapab access, zot kapab met zot komanter lo la, nou, nou met lenformasyon, nou met, la par egzanp, nou pe al konmanse Lendi, nou met nou schedule lo la. Ki, dir nou sa website? Sa i en keksoz ki mon pa rapel tro byen, selman les mwan tcheke. OK, mon ava donnen apre letan nou'n fini. Mon ava zis fer sa pli fasil pour ou. OK, pour nou terminen la, Msye Green, zot repran Lendi, ou dir mwan? Wi. Avek zot social distancing a tou pri. En pti pe ki mon pe get travay la, zot in byensir bezwen pran en poz, en repo forse avek COVID. So, what's the way forward? Well, de keksoz. Nou pe rekomanse, me parey avan. Ki nou pou fer ki pou en pe diferan avek avan? Avan sa, nou ti pe ekout 2 semenn, apre nou break 2 semenn, ekout 2 semenn. Me akoz i annan serten semenn, dernyen semenn Mars, premye semenn Me, de lot semenn ankor an Me, ki nou pa'n ekoute. Nou pe pran 6 semenn apepre pa'n ekoute. Apepre nou pa'n ekoute. Non, mon krwar i annan kat. Me an tou ka, bann semenn ki nou pa'n ekoute, nou pran enn sa semenn, nou pou tag li avek sa 2 semenn ki nou pe al fer la. Sa ve dir la nou pou al pour 3 semenn, nou pou break, epi nou pou revwar ankor pour 3 semenn, ziska nou clear sa backlog, e nou ariv up to schedule. Me lot keksoz ki nou, parey mon krwar mon'n dir, ler lanons i fer pour eleksyon, nou pou pran en break ankor avek hearings. Me ler nou pran en break, i pa ve dir ki la parey lockdown, parey mon'n dir, nou tou nou'n travay, sa ki ti bezwen son computer, nou, driver in anmenn computer kot li, tou, konmsi nou carry on. E toulezour nou annan kontak ek kanmarad. En dimoun i fer transcription, i email li kot mwan, mon fer translation, mon anvoy kot en lot. OK, all right. I annan dimoun i le nou eksplik ankor en pti pe sa lotri. Eski pou parey Mars Million, ki nenport i kapab gannyen, ouswa zot pe zis rekonpans bann viktim? Non, i pou, mon pa kapab dir i pou parey Mars Million, me i pou lo menm laliny, dizon, ki nenport lotri. En lotri, i vann, ou aste en tiket, ou aste en tiket, i annan en pri, bann depans i ganny peye, sa sirplis ki reste, i al dan en fon. Ler nou fer rekomandasyon pour serten domaz ki annan dimoun ki pou gannyen, Legzekitif i a deside, i pou aksepte sa rekomandasyon oubyen non. Si i aksepte, omwen i annan en fon pour li peye. OK. I pa en keksoz ki nou pou dir, konmsi sa en viktim la, li zis... Sa ve dir, si mon pe ganny ou kler, ou fer ou lotri, ou tir ou lotri, si Barbara ki ganny sa, ou konnen si 10 000 roupi, si 10 milyon roupi, Barbara i ganny son 10 milyon, me apre sa bann benefis ki zot in ranmase, li i al dan en fon, kot apre la i ganny distribye, oubyen si ou Msye Green ou ganny santi pour dir ou en viktim, ou bezwen serten rekonpans finansyel, ou ganny rekonpans. Koumsa i pou marse. Wi, selman, en pti pwen. Pa nou ki pou run, pa nou ki pou manage. Nou, nou met en sizesyon, en propozisyon, si piblik i dakor, i dakor, gouvernman i dakor, Legzekitif i dakor, Lasanble Nasyonal i dakor, en minister oubyen en departman a ganny mandate pour fer sa travay. OK. All right. Bon, Msye Green, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten malgre lapli. Ou'n nobou arive, leve ase byen granmaten. Mersi e pas en bon lazournen, si byen ki en bon weekend. Lendi, konmdir koze, back to work. Wi. The new normal. Mersi, Barbara, e mersi tou oditer. E nenport ler, mon pare vin reponn kestyon ankor. OK, mersi bokou e bonn zournen. Mersi. Vwala, Dan Lakour, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi.